Hey. Hello guys, hai lam sugo taisa no rong no ani kedal vlog जों tini kai alada jaga o hangrai khaina bagui phaika kai happy hangrai no rong jotono tini ni simi kai tini kai picnic janai khana kai hangrai picnic jama soho hangrai soho no rong no share khainai video gai no rok kisa choya kari nai tongdi tini bai khanam ni simi shuru nai vlog nai tongdi kisa choya karoi hingkai जों tabo khai angwa ani bukrabari shok paijak ko oro fysukfykha hingkai oron theke ang tini oroni blog nai tini ni simi hingkai norok kisa choya kari nai abo hingkai station o fysukfy puroni video or phage sogui asakangni hingkai tabo kai station o fysukfy train bo phaika train khai obo ayang thana bagui phaio chung thana ni train khai sokpaya ko gabra nasing tonglayo e borok kwbangma nasing tonglayo tabo orobo kanai tongo oro kanai asuk rina tofana asuk khalaya ta hingkai hayakai train kanani hingkai pura khachilai mamang thalayo buru khai hingkai ko nasinglai tongo satung tung khat betala tiri bo chumi phaijak jumper hingkai borok kwbangma tabo kai train ni nokholai thanglai kanai ni bangmani borok hingkai chungmo naisinglai tongjao ani busabai ang poja kaini tile yakung hamya rok nai kharma sida yakung kosa rok borok borok bo nokhorui phaikanai train ni hingkai ko borok ekdom bit station hingkai no joto train bai thango phaio mani hingkai chungbo thana hino phaika hingkai obsa ani bwsai no sayaoi thanglai chung tabuk khoglai nai tongni norok chung boro thana nai norok no phunuknai do bot thanai ijang nai sa hano thanai gang phai buku nung bot thanai ta sa nanun nogo au tam bo nung ta sa chip sa go sing chamang khanung ni goi nai thukliya train nai singlai tongo phaio ko ajong ta thang kalai na der gonta ka train nai singmani tabu train phaya ko kai nai simang leng lai so kolom suka ekdam nai diri bo bai ke chum phaijak kai nai simang der gonta ni bisi kama pore taw train sok pai kai kalanya nai ko an bo sakai train plus kesib lai suka kai pra kai to ungko thui tongkha tabo hingkai gari kakha o parani gari mankha hingkai gari man tabo khai lama o gari o hingkai pura kosto ongkha ani busab thujang ni bagui tei bo kosto ongsukanai bono da samlongnai gari dai ko nai ung tongkha hingkai tabo aste kai thanglai tongo gari bo hingkai ko sokpaikha bongai ni bridge sokpaikha hingkai tabo khai bong bazar bo sokpai sinai hingkai bazar o phai sokpaikha gari naising tongo tei sia gari naising kai thanjaknai ko gari kakha nogo phai sokpai tabuk khai wak bahan paiti pheka 1.5 kg hingga abono tabuk songnani ready khai tongo hingga abo hingga siddo khainai dalo lai pata bai siddo khaina po hingga ang waisa panma kho borok ni style khai chaini gana sing tam khai norok no phunuk tongnai tini ni video o norok kisa choya kari nai tongbido hingga ko wak bahan songna bagui ready hingga tabuk khai ko butui rok rubai kha ang hingga kisa kai clip share khai tongo norok no hingga norok kisa chajagui tong hingga like share khai rodi comment bo khai sadi bahai ka video rok ko mun kha hingga tabuk khai siddo ni bagui box rok kha lai pata bai khai siddo khainai hingga ko abo kutu khai tabuk lai pata rok rinai hingga norok boda haike songoisa kha kisa comment ke sadi korai pata soi tu ka bosok kuli gabono rinai ta hingga ko fungai kha next morning tabuk khai ko tam komo awan buthai snam lai tongoi ko
horror tai video khajakli hingga ba tabuk waisino phungni video no share khajinai hingga hangrai ni din tini khai hingga happy hangrai no jotono hingga tabuk bufurjani video upload rong no bo saimeya hingga ro kisa nai tongdo hingga awan buthai swnamai tongo hangrai hingga awan buthai kwrui dong ba hingga swnamnai kha joto nogo no awan buthai swnambai kana enjoy khaibai kana hingga tini hingga jeng swnamnai ga anglai wasipano swnamnai je hingga tini ka ang swnamnai hingga norong nai tongli joy akari do ngai swnamai tong ang swnamnai na ma bernya ta bangdaman je sup mane phang hoi tong ni tu phang khop tong ni rong mai nai na hey kamu budak nak budi ni tu sana datang sana tabuk hingga ang bo swnamai nai kang sana khalai kang sana oi tabuk swnamai nai norok nai tongai ruda rungnya hingga iko borngni hake swnamai nai tang kang waisipano swnamai ko tini no first time hingga kisa video bo khlaina ar kata hingga bahai ungkha norok kisa sadi thik da ungkha khaimani uda ungkha ungya comment ke sabai di do Ay, tak kali, saya dah bukan. Non kali apa ni? Nah, boron nah, aku. Tak kali bapa. Ay, kamu lagi dong. Aku saya dah. Tak kali bapa, non kali nggak bapa, non. Bukan curi kena. Hei. hingga tabuk hingga awan dok swnambai tabuk hingga tuirok tu kubai kha tuirok tu lai bai tabuk khai khulumlaina nai hingga jo okra rang khulna sekangan bwsaino khulna nai hingga pura ani bwsai phani ungtongo khulumlaina nai mane muni lai tongo je mamuni lai suka khulumna lachi lai ne muni jago hingga angbo mamuni suka pura ai tabuk khai khulman bwsai pura ano ingko khaina gadi pura ang bai chengra khayo betla ang bai chung khormai pura chengra mamang sob samai no enor hamera kasang gai chung ano ongkorok khayo hingga tabuk ingkoi iko ang bwsai no khulumbai hingga nanda do no khulumnai okra rong joto no khulumoi ingko laisinai hangrai ni tini no sung Kali baru dah,